سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزيدنا علما وارزقنا فهما. تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم. Alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala, Dia menetapkan hati kita, ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala taatillah ala taatik ala dinil Islam wa dinil a'la. Ya Allah, yang menetapkan hati kami terus berada di majelis-majelis yang mulia, tidak lain bukan sebab kami merasa mulia, tapi kami ingin menjadikan diri kami pada kedudukan orang-orang yang mulia, karena Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam telah menjadikan majelis-majelis ilmu sebagai salah satu daripada raudhah min riyadil jannah. Semoga kami tergolong pada orang-orang yang sentiasa inginkan position yang indah, yang mulia, yang tepat sebagai seorang hamba. Jadikanlah kami hamba-hamba yang a'inna ala dzikrika, sentiasa mengingatmu, ala dzikrika wa syukrika wa husni min ibadatik. Alhamdulillah, masih berbicara tentang orang-orang munafik pada hari ini. Terima kasih jazakillah khairan Ukhti Fariza yang telah mensenaraikan beberapa surah yang saya pesankan untuk dilihat, tapi saya sudah cek surah-surah itu adalah kita boleh baca sekarang. Fariza standby untuk terjemahan, yang lain boleh mendengar. Adakah Fariza men-share apa yang Fariza sharekan Ustazah itu, atau hanya saya saja? Ustazah saja. Kalau Ustazah nak saya share dalam grup sekarang. Oh iya. Saya share, Ustazah. Atau begini, kita baca dulu, Ustazah baca Okey. dulu terjemahannya, ibu-ibu yang lain share dekat itu boleh tak? Snap and share dekat itu. Dekat mana? Screen apa namanya? Screen ya. Sekarang ni share dekat skrin. Yang mana, Eh, Ustazah? yang senarai berapa ayat tuh. Okey. Okey, Jadi okey. jadi saya baca, antum translate. Jadi ibu-ibu yang lain tuh tak payah tanya-tanya lagi dah. Dia kalau dia tertinggal, dia boleh buat sendiri nanti. Okey. Maknanya yang terjemahan tu ke, Ustazah? Tak faham. Maknanya yang saya summarizekan tu. Oke, sebentar. Mana Fariza? Oke. Yang Fariza tulis next class, Hmm. yang summary itu, tapi Ustazah nak khususkan kepada, bolehlah yang itu, tapi hari ini kan you tulis next class Ya, Al-Baqarah 249. betul. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ada 10 surah kan yang kita nak Ada balance visit hari dulu. ini. Oh, itu Ustazah dah bincang lah tu. Yang atas dah bincang, yang bawah next class yang belum. Hmm. Okey, boleh share je lah. Okey, jom kita mulakan ayat Al-Baqarah dulu. Jom. Kita pergi surah Al-Baqarah 249. Saya akan baca. Ya, Fariza standby, ibu-ibu yang lain standby. 249. Tapi kan Fariza 249 ini dia macam
Hmm, Nasi goreng tapi dia tak dia dia cerita tentang Talut dan Jalut. Dia cerita tentang Talut dan Jalut. Tapi dia di bawah tajuk kewajipan berjihad. Ah, Saya tak pasti loh Ustazah, tapi takut saya salah ke? oh, oh. Tapi gini. Tak Ya. apa, macam ni ibu-ibu tulis dulu situ. 249 tu dia berasal dari 243, yakni kewajiban berjihad. Ya, kewajiban berjihad. Orang-orang munafik mereka sangat tidak ingin berjihad. Itu dia punya uh, mafhum mukhalafahnya. Dia punya jadi apa mafhum mukhalafah? Sebaliknya. Di sebalik kewajiban orang beriman itu berjihad, orang munafik tak nak berjihad. Berjihad ada dua ya, kalau dalam Quran. Jahidu bi amwalikum wa anfusikum. Berjihad dengan harta, berjihad dengan jiwa, raga. Perintah berjihad untuk orang-orang munafik sungguh menggerunkan. Karena yang mereka ingat adalah mati. Tak nak mati. Tak nak berhabis harta. Jadi mereka pasti akan memilih sesuatu yang menyelamatkan nyawanya dan hartanya. Jadi kadang-kadang ya, kalau ibu-ibu perasanlah, bila kita ada dalam satu kumpulan, ia nak pergi jihad, ia bertanya, tak nak lawan ke? Tapi bila turun ayat suruh lawan, tarik diri. Itu yang jadi tajuk lari dari medan peperangan. Sebenarnya arahnya ke situ nih, ibu. Bila tak ada perintah, bila tak ada seruan, ya bising je. Tak ada ke aturan, tak ada ke ini, tak ada ke tu. Bila datang seruan tu, dah kecut perut. Jadi sebenarnya kewajiban berjihad tu bukan pilihan. Itu adalah satu kewajiban yang merupakan satu target orang beriman ialah mati syahid. Dah, ayat 249 yang Fariza letak tu, dia berpunca dari ayat 243. So malam ni kalau nak mengaji Quran, bacalah 243 sampai 252. Okey. 243 sampai 252. Siapa yang nak mengkemaskini pengetahuannya tentang pelajaran ini, bolehlah dia baca dengan tenang. Hari ini saya nak mengaji surah Al-Baqarah 243 sampai 252. Ayo, saya tidak menghampakan ayat ini karena memang ada kaitannya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tengok 243. Alam tara ilal ladina alam tara ilal ladina kharaju min diyarihim. Apakah kamu tidak perhatikan orang-orang yang mereka keluar dari kampungnya, min diyarihim, dari kampung halaman mereka. Wahum ulufun. Sedang mereka itu jumlahnya banyak, beribu-ribu orang. Ulufun dari kata alif. Alif ialah ribu. Mereka keluar ramai-ramai. Nak buat apa tu? Hadaral maut. Mereka keluar itu sebab hadaral maut. Takut mati. Kenapa disebut mereka keluar takut mati? Ya, mungkin kampungnya diserbu, diserang. Faqala lahumullahu. Maka Allah berfirman kepada mereka, mutu, thumma ahyahu. Matilah kamu. Kemudian Allah hidupkan lagi. Sesungguhnya, innallaha ladzu fadlin 'alan nasi. Allah mempunyai kurnia terhadap manusia. Walakinna
Akan tetapi aktsar nasi, banyak di antara manusia itu la yashkurun. Sebagian ahli tafsir ya mengartikan mati di sini adalah mati yang sebenarnya. Tapi sebagian ahli tafsir lain mengartikan mati di situ ialah mati semangat. Mengartikannya dengan mati semangat. Mati semangat. Kita teruskan dulu. 244. Waqatilu fi sabilillah. Berperanglah kamu sekalian di jalan Allah. Allah suruh berperang. Wa'lamu, dan ketahuilah bahwasanya annallaha, sesungguhnya Allah itu sami'un alim. Maha mendengar lagi maha mengetahui. 245. Man dzalladzi yuqridullah qardan hasana, siapa yang mau memberikan pinjaman kepada Allah, fayudha'ifahu lahu ad'afan katsira. Siapa yang nak memberikan pinjaman kepada Allah dengan pinjaman yang qardan hasanah, maka Allah akan melipat-lipat gandakan balasannya, ya, ganjarannya. Fayudha'ifahu lahu ad'afan katsiran. Wallahu yaqbidu wa yabsut. Allah itu dia mempunyai sifat al-qabid dan al-basit. Maha menyempitkan dan maha melapangkan rezeki. Wa ilaihi turja'un. Padanya lah segala urusan itu atau kamu pun sekalian dikembalikan. Nah, masuk ayat 246, dia ada cerita tentang sebuah kaum, ya, sekelompok kaum dari Bani Israel. Ya, sekelompok. Topik yang diangkat di sini, alam tara ilal mala'i. Ibu-ibu perhatikan 246 dan 243 sama tak? Alam tara sama ya? Sama. Sekarang dia akan pergi ke fokus Mim Bani Israel. Alam tara ilal mala'i. Jadi apa yang Allah nak cerita di sini? Al-mala'. Al-mala'u atau al-mala'i adalah pemuka-pemuka Mim Bani Israel. Jadi kita tahu kan kalau kita baca ayat 43 ini, 243 macam secara umum saja. Kita belum dapat siapa ni Allah maksudkan ni. Tapi bila masuk pada 246, dah mulai nampak lah siapa sebenarnya Allah sedang fokus. Oh, rupanya dipersamakan antara, ayo kamu perhatikan tak? Ada satu kelompok kaum daripada Mim Bani Israel yang mereka itu datang min ba'di Musa. Kan? Idh qalu li nabiyyi lahum ba'ath lana malikan. Dia kata kepada Nabi Musa, boleh tak angkat satu raja supaya itu raja itu kita bisa bantu dia. Ib'ath lana malikan. Nanti kalau sudah ada itu raja itu, nuqatil fi sabilillah. Dia pimpin kita, kita bisa berperang sabilillah di jalan Allah dengan pimpinan itu raja tadi yang mau diangkat itu. Ayo angkat dong raja. Kita ni tak ada raja, gitu kan? Qala hal asaitum in kutiba alaikumul qital alla tuqatilu. So Nabi mereka jawab, kamu punya permintaan ini bukan susah bagi Allah untuk kabulkan. Tapi kalau nanti Allah kabulkan, kamu berkemungkinan akan diwajibkan kamu berperang. Sebab kamu minta benda ni. Kan? Nanti kamu diwajibkan berperang. Lepas tu,
In kutiba alaikumul qital alla tuqatilu. Nanti kalau dikasih raja, disuruh berperang, malah kamu tak nak perang. Ini sifat orang apa ini kalau macam ni? Orang munafik kan? Qalu malana alla nuqatil fi sabilillah. Kenapa pula kami tak nak? Kan kami nak berperang tu, kami minta tu raja tu. Mengapa pula kami tak mau perang di jalan Allah? Kami kan sudah diusir dari satu negeri ini. Kami nak lawan lah yang mengusir kami. Wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. Ibu-ibu, perhatikan tu. Di ayat 243 ada tak perkataan ukhrija atau ukhrijna? Kharaju. Ada kan? Kita tak ada raja, kita tak ada pemimpin. Itulah kita macam terbiak. Coba ada raja, kalau orang lawan kita, kita lawan balik dia. Jadi kita naklah tolong raja tu juga. Macam itulah kira-kira. Kita kan udah diusir anak-anak kita, harta benda kita lah. Kalau ada raja yang pimpin kita, kita kuat. Kita ada pemimpin. Jadi kaum ini berkata, tak adalah, kita tak ada lari, kita ikut juga raja itu. Falamma kutiba alaikumul qital, bila sudah dikabulkan permintaan mereka, ya dibagilah apa yang mereka minta, diwajibkanlah atas mereka al-qital. Tatkala Allah sudah kabulkan benda tu, perang pula diwajibkan. Kutiba alaihimul qital. Apa jadi? Betul tak apa yang Nabi mereka cakap awal-awal lagi? Betul. Apa keadaan yang berlaku? Tawallau. Tawallau, mereka berpatah arang. Mereka tak jadi berperang. Ya, mereka tak jadi perang dan mereka lari dari perang. Tawallau illa qalilam minhum. Betul kan? Tak semua. Kalau ada 100,000, mungkin 70,000 lari. Tinggal 30,000 yang berperang bersama Nabi. Illa qalilam minhum. Wallahu alimun bidzalimin. Itu ceritanya. Yang menjadi topik di sini adalah tawallau. Ayo dibulatkan perkataan tawallau. Berpatah balik. Tadi beria-ria. Nak perang, nak bela bangsa, nak bela raja, nak bela ini itu. Sekali bila Allah bikin aturan yang untuk keselamatan diorang jugalah kan. Tawallau illa qalilan minhum. Kecuali sedikit saja. Nah, yang sedikit itulah yang terselamat dari sifat-sifat nifaq. Munafik. Nah, bacalah terus sampai ayat 247. Siapa raja di situ, Ustazah? Itulah Talut. Siapa yang raja yang dilawan tu? Jalut. Okey, itu ibu-ibu sendirilah kena bacalah kisah itu sebab ini bukan tajuk tentang Jalut dan Talut. Di situlah datangnya Nabi Dawud. Nah, jadi saya bagi tahu dari ayat 243 sampai 252 ibu-ibu akan menjumpai bagaimana Nabi Dawud menjadi raja selepas Talut. Jadi ada kisah besar di sini. Kisah besar di sini. Yang saya nak highlight pada apa yang Fariza sebutkan 249 ialah falamma fasala Talutu bil junudi. Apabila Talut keluar membawa tentaranya, dia kata, qala innallaha mubtalikum binahari. Nanti kita nak berperang ni, kita akan jalan ni, nanti kamu akan jumpa satu ujian. Ujiannya apa? Nahar, sungai. Ya kan haus berjalan jauh. Nanti kalau kamu jumpa ini sungai, jangan kamu pula macam orang mabuk. Mabuk apa? Ya sudah haus, mabuk dengan nikmat Tuhan, air, kamu boleh minum, tapi secedok saja. Faman syariba minhu falaysa minni. Siapa minum banyak-banyak, dia akan kekenyangan, dia akan tak larat nak pergi perang. Yalah, sudah penat kan? Penat sebab berjalan, dapat air pula minum, kekenyangan, dah tak ada mood nak pergi perang, dah berat sudah badan. Maka Talut kata, boleh minum. Tapi hanya
Apa? Sikit saja. Igtarafa ghurfatan biyadih. Faman syariba minhu. Siapa yang minum ini air banyak-banyak. Falaisa minni. Dia bukan golongan saya. Memang dia akan lari lagi lah. Dia akan lemau. Dia akan lemah. Tapi waman lam yat'amhu fa innahu minni. Siapa yang tak minum, tidak minum melainkan illa man igtarafa ghurfatan biyadi, minum secedok artinya secukupnya, itu daripada golonganku, minni. Akhirnya apa? Fasharibu minhu illa qalilan minhum. Kemudian mereka meminumnya kecuali beberapa orang di antara mereka. Itu pun tertapis juga, terseleksi juga ketika diuji dengan nikmat air sungai. Ya ibu-ibu kalau haus bagi nak gila tu, takkan ibu-ibu nak orang bagi duit. Mesti ibu-ibu nak orang bagi air lah kan. Orang lapar dibagi baju. Tak kena. Ya orang haus dibagi kereta. Ya tak kena. Mesti dibagi air. Air itu menjadi benda berharga ketika itu. Akhirnya apa? Minum juga. Illa qalilan minhum, yang meminum dengan secedok tangan sahaja. Nah, highlight pada ayat ini ialah bagian bawah sekali tu. Mana sudah? Falamma jawazu huwa walladhina amanu ma'ahu qalu la taqata lana al-yawm. Tatkala orang-orang beriman bersama Talut menyeberangi sungai itu, tak ada kesanggupan pada hari ini untuk melawan Jalut karena sudah kepenatan. Hanya orang-orang yang yakin saja yang menemui Allah yang bersedia. Qala alladhina yazunnuna annahum mulaqullah kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsira. Yang itu saya nak highlight. Ambil highlighter. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsira. Tak apa, banyak golongan yang kecil ternyata bisa mengalahkan golongan yang besar. Artinya sedikit yang berkualiti itu lebih hebat daripada banyak tapi kosong kualitinya. Jadi dalam hal ini bukan kuantiti menjadi aras atau penentu kemenangan. Sebuah kemenangan, sebuah kejayaan. Tapi fi'atin qalilatin yang berkualiti itu mempunyai banyak chance mengalahkan yang banyak. Dengan syarat apa? Biiznillah. Kenapa disebut biiznillah? Sebab mustahil. 2 mengalahkan 20. Kan mustahil tuh. Di Uhud, 300 lebih mengalahkan 1000. Kan mustahil di mata manusia. Tapi biiznillah, tiada yang mustahil. Jadi ada kalimat-kalimat yang menggunakan biiznillah tuh, itu menunjukkan dalam mata kasar manusia memang tak mungkin. Tapi biiznillah jadi mungkin. Contoh, Namruz kemasukan nyamuk melalui hidung, mati. Mustahil kan? Masa nyamuk bisa membunuh? Ya kan? Sedangkan api yang besar tidak membunuh Ibrahim. Api yang dinyalakan dengan kayu bakar satu bandar tidak mampu membakar Ibrahim. Biiznillah. Tapi nyamuk yang kecil itu membunuh raja yang besar hanya dengan memasuki lubang hidung. Kan mustahil. Tapi tidak ada yang mustahil kalau ada kalimat biiznillah. Wallahu ma'as sabirin. Allah bersama orang-orang yang kuat. Sabar di situ artinya kuat. Kuat bertahan walau sedikit. Kuat bertahan walau payah. Yalah kalau kita tinggal 100 orang yang mau dilawan banyak orang, 900 udah lari, ibu-ibu kira-kira harus kuat ke harus lemah? Kita nak perang. Tadi kita ada 1000, 900 dah lari, 500 dah lari. 400 lagi tadi dah kekenyangan. Tak boleh lah, kita dah tak boleh lagi nak pergi, dah letih, dah lesu, dah penat, dah kekenyangan, dah berat badan. Kira-kira yang 100 bertahan itu dia mesti pergi dengan rasa apa? Rasa kuat.
Sabar, Allah kata sabar itu artinya kuat, kuat secara dalaman, hati yang kuat. Di situ memang tidak adalah kemenangan, tapi biidnillah kam min fi'atin qalilah ghalabat fi'atan kathirah. Jadi kalau dalam satu organisasi, ya Allah kita ini tak ramai, sikit je ustazah, banyak yang keluar, banyak saya, dia resign, dia keluar, tak apa. Ibu-ibu pegang ayat ini sebagai satu kekuatan. Memang Allah nak menapis, memfilter, menseleksi siapa yang bisa berjuang di jalan Allah. Hari ini saya berikan ayat ini sebagai hadiah di hari Jumaat. Tidak usah risau karena sedikit, sedikit yang berkualiti biasanya bisa mengalahkan yang banyak tapi omong kosong. Subhanallah, selamat membaca ayat ini sampai 252 dan upgrade your reading tentang 3 tokoh besar, Jalut, Talut, dan Dawud. Jalut yang jahat, raja itu, Talut mengalahkannya, Talut mewariskannya kepada sang nabi yaitu Dawud. Jadi 3 tokoh ini, jangan pula kita macam orang asing tak tahu pula cerita tu. Sebab cerita ini tak berulang di mana-mana, dia memang di sini je tempatnya. Dan satu tokoh Nabi yang diangkat di sini adalah Nabi Yusha' bin Nun. Siapa Nabi dekat situ Ustazah? Ada yang sebut Nabi Samuel. Nabi Samuel. Ada yang sebut Yusha' bin Nun. Okey, selamat membaca. Perbanyakkan literature kita tentang kisah 3 orang yang hebat ini. Plus 1 orang Nabi. Karena Nabi situ dia tak sebut kan. Nabi yang di situ tak disebut, hanya Al-Mala' Mim Bani Israel. Nabi di situ dia tak sebut qala nabi, qala id qalu li nabiyyin, nabi siapa di situ. Ayat 246 tu, ibu-ibu, ayo jangan pasif, kena cari sebab ustazah tak mengkaji tu. Ustazah pernah kaji dulu dekat grup yang lain ibu-ibu, dekat beberapa kelas tu tentang ayat ini. Nah, sekarang dianalogikan tentang orang-orang yang ternyata takut mati. Ya, takut mati karena diserang musuh dan takut mati sebab berjuang kan berbeda. Kenapa kamu lari dari kampung itu? You takut mati diserang musuh. Kamu tidak ada buat apa-apa, diserang musuh mati juga. Kamu maju ke medan peperangan membela, kamu akan mati juga. Tapi mati mana yang mulia? Mati yang dianiaya duduk diam-diam atau mati teraniaya karena berjuang? Pasti dia punya level berbeda kan ibu-ibu kan? Apalagi bila ternyata sudah di medan perang, malah lari. Tawallau. Tak nak, takut mati. Ya, tadi kalau duduk-duduk diam-diam di kampung bisa mati juga diserang. Nah, sekarang kamu sudah di medan perang, sepatutnya kamu kalau mati pun matinya mulia. Tapi kamu juga di rumah hadaral maut, di medan perang juga hadaral maut. Jadi kita orang Islam dilarang untuk mempunyai sifat seperti itu. Tadi belum ada perintah perang, suruh-suruh Nabi itu minta perang, minta raja, minta aturan. Bila aturan datang, aturan raja datang, aturan langit mensahkan kutiba alaihimul qital, malah tawallau, malah berpaling. So, dikhawatirkan sifat-sifat itu terkena dengan sifat-sifat kemunafikan. Berani di depan, pengecut di belakang. Kesimpulan daripada ayat ini, berani di depan, kau main lagi bising, ribut. Bila datang ini, tak nak lah. Itu sifat yang sangat tercela. Sampai di sini ada yang nak komen, please. Setelah menikmati cerita ini secara sepintas lalu, secara global, secara garis-garis besarnya, ada yang terkesan dengan cerita ini, Ibu? Ayo, silakan bercakap. Jangan malu-malu.
Yalah, mungkin ibu tak pernah ambil tahulah cerita tu. Tapi sebenarnya cerita tu cerita besar. Ayo silakan. Siapa pun boleh bercakap. Ibu, senyap je dorang. Entah-entah tak ada di meja masing-masing ni. Mana? Tak ada suara saya? Ya Allah. Dengar Ustazah. Okey. Ada. Dari awal ke dengar tu, Ya, betul Ustazah. macam mana Ustazah nak respon anda selepas saya meringkaskan sedikit inti atau poin-poin utama di dalam surah Al-Baqarah ni. Sebab tujuan kita belajar tentang sifat orang munafik, kita sedang menjejaki sifat-sifat itu. Ya. Dan pasti kita meminta bantuan Allah untuk menjadikan kita tidak bersangka buruk. Oh, orang ini ada sifat munafik. Orang ini tak ada. Kita tak nak macam tu. Padahal sifat itu mungkin ada di depan kita. Di depan berani, di belakang, malah tarik talinya. Okey, ada tak ibu yang bercakap? Ayo dong. Jangan malu-malu. 243 sampai 252. Assalamualaikum Ustazah. Ya. Waalaikumsalam. Mohon Ustazah ulang lagi sekali 3 karakter tadi, Jalut, Talut dan Jalut, Talut dan nanti disitulah Nabi Daud jadi bakal khalifah yang akan memimpin Bani Israel. Daud. Lepas Talut baru Daud. Daud. Dan seorang Nabi yang ada disebutkan dalam ayat 246. Baik. Terima kasih Ustazah. Ada sebut Nabi Samuel, ada sebut Yusha bin Nun. Siapa Yusha bin Nun? Nabi yang bersama Nabi Musa itu waktu dia dalam surah Al-Kahfi tu. Dalam surah Al-Kahfi kan Nabi Musa ada asistennya kan? Nabi itulah dia. Okey, siapa yang cakap tadi? Macam mana anda melihat ayat 246 tadi? 243, 246 sampai 252? Ibu-ibu. Ustazah Ya. Liza tanya. Jadi untuk Nabi Samuel ataupun Nabi Ishak bin Nun tu apa kaitannya dengan Nabi Daud kan? Apa kaitan? No, maksudnya adakah diorang ni part of Nabi Dia Daud punya dulu. tentera? Tak. Tak, dia adalah Nabi di zaman itu yang dimintai bantuan. Beliaulah. Okey, dia yang request nak jadikan Dialah yang pemerintah maksudnya diutus. raja. Selepas mereka request itu kepada dia lah, kepada Yusha bin Nun tu. Lepas tu berperang, lepas tu Talut memenangi perperangan tu, lepas tu kemudian Jalut kalah. Lepas Talut tu barulah Nabi Daud. Lepas tu barulah Nabi Daud. Oh, Nabi Daud atau Nabi Daud berperang yang berperang dengan yang membunuh Jalut kan? Iyalah di saat itulah Daud menjadi salah satu yang tokoh muncul dekat perang Jalut Talut itu. Jadi anda bertugas untuk menyusun cantik alur cerita itu. Saya mengedepankan tokoh-tokoh ini. Di situlah ada istilah tabut. Tabut yang menjadi apa itu kan ada tabut di situ. Ada kata tabut di situ. Ayat 248 ada tabut. Ayat 48. Tabut itu apa? Okey. Kalau Oh ya. Apa dia? Sorry. Tak ada. Apa Ustazah? Kemudian kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atin kathiran tu jangan lupa ya biiznillah tadi. Itu highlight di situ. Kemudian saya terlupa tadi, terlepas pandang saya, ada satu doa yang saya ijazahkanlah hari ini, iaitu Rabbana Afriq alaina sabran. Itu ayat mana? Ayat 250 tu.
Falamma barazu li Jalut, ketika mereka berhadapan dengan Jalut dan tenteranya, mereka pun, yakni Talut dan tenteranya, berdoa. So doa ini boleh ibu amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Rabbana afrigh alaina sabran. Ya Allah, limpah, tuangkan kepada kami sabran. Karena Allah bersama orang-orang yang sabar kan. Wallah ma'asabirin kan. Jumlah yang sedikit itu kena kuat. Kemudian, ya Allah, apa-apa berlaku pun, kuatkanlah kami. Afrigh alaina sabran. Tak mau ada sifat kemunafikan tu. Wa thabbit aqdamana. Kuatkanlah, kokohkanlah prinsip kami untuk teruskan perjuangan ini. Wansurna 'alal qaumil kafirin. Tolonglah kami terhadap golongan kafir. Cantik kan? Akhirnya apa? Mereka, tentera Talut, mengalahkan tentera Jalut dengan izin Allah. Dalam peperangan itu, Daud yang membunuh Jalut. Itu dah dalam 51 itu. Siapa yang membunuhnya? Daud. Qatala Dawudu Jalut. Itulah 3 tokoh tadi. Qatala wa qatala Dawudu Jalut. Apa yang saya boleh komen sikit lah Ustazah, because orang diam je. So, saya rasa, Orang lain ni diam. Kenapa diam? Saya tukar diskusi. saya rasa, Ibu. saya sifat munafik tu, kalau tengokkan kita sendirilah, contoh kita sekarang lah kan, kalau disuruh berperang, saya pun rasa macam berfikir 2-3 kali. Maksudnya, how weak our iman is lah. Maksudnya, betapa lemahnya kita punya iman tu, macam, adakah kita berani, kita tu tengah fikir, logik. Kalau dia ajak berperang kan, bukan tak buat harta-harta, yes, kita senang. Kita sedekah, kita infak, yes. Tapi kalau kita untuk bergadai nyawa tu salah satu benda yang besar. Maksudnya mungkin kita akan fikir banyak kali. Betul lah. Sebab itulah di sini topik yang pertama sekali yang Allah bongkar isi hati kita adalah apa dia? Hadaral maut. Takut mati kan? Risau mati. Harta kalau habis ke kurang ke, kita boleh cari lagi. Kalau nyawa ni macam mana? Kalau nyawa ni macam mana? Jangan-jangan sampai karena mempertahankan nyawa, kita jadi orang munafik pula. Itulah. Aduh, bahayanya. Ibu-ibu, ayat ni tak menarik sangat. Kalau kita baca, kita rasa kita tak ada kaitan di situ. Tapi sebenarnya, di sinilah sebenarnya wajah kita. Hari ini, di zaman moden, hari ini, zaman fitnah. Banyak tak umat Islam yang setia pada agamanya, pada aturan? Tidak. Kalau tak ada aturan, kita ngomel je. Tak ada aturan. Bila aturan turun, ngomel dia jadi lain lagi. Gitu. Jelas zaman Betul, sekarang kalau banyak peristiwa-peristiwa yang memang kita nampak jelas lah. Banyak cakap tapi bila suruh senyap semua. Itulah Zah. Macam hari ni lah. Ustazah cakap, cakap semua senyap. Tak ada yang nak cakap. Take a note from ayat 243 sampai 252. Itu sejarah besar. Dan inilah wajah kita hari ini di zaman fitnah. Hadaral maut. Jangan-jangan memanglah mempertahankan nyawa itu adalah kita punya hak juga. Tapi nak bagi tahu, Jalut ini boleh mewakili ketakutan, kita punya ego sistem yang menindas. Jalut hari ini apa Ustazah? Sistem yang menindas kita. Daud ini apa? Lambang Daud. Keberanian. Jiwa muda yang yakin kepada Allah. Daud orang muda loh waktu itu. Daud bukan orang yang senior. Daud orang yang junior. Daud masa itu tak ada apa-apa lagi. Seorang muda, anak muda yang kurus. Yang orang kata dia ni gak boleh jadi raja. Allah kata, hey, bukan dia hanya jadi raja. Bukan dia hanya jadi raja. Tetapi ibu-ibu tahu tak? Perkataan khalifah dalam Al-Quran, Allah sebutkan direct pada 2 manusia saja. Satu Nabi Adam, satu Nabi Daud. Kalau ibu-ibu tahu ini ayat punya besar, ya Allah, perkataan khalifah dalam Quran, Allah tujukan directly kepada Nabi Adam. Orangnya di sebalik kata khalifah itu Adam. Di sebalik kata khalifah yang kedua ialah Daud. Itu kalau saya nak besarkan ayat ini. Mari saya tunjuk. Kejap. Surah apa ya? Surah Shad kalau tak silap saya. Daud.
Ya, betul. Surat Shad 26. Ayo Liza. Ya Dawud, inna Ayat ja'alnaka ayat khalif. berapa? 26. So, Ya surah berapa Lala? Dawud. Shad. Surah 28. 38, sorry. Perkataan khalifah dalam Quran ada beberapa kali, 3 kali kalau tak silap. Tapi 2 itu memang Allah tujukan kepada satu Nabi Adam, satu Nabi Daud. Saya baca ya, 26 ibu-ibu ya. Yep. Ya Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Ibu-ibu ingat ayat ni, ayat yang kecil. Masya Allah. Itu bermula dari mana nih? Dari ayat ni lah. Dari ini case yang tadi ni. Case yang tadi tu. 24 tadi. Okey, baca Liza. Maksudnya kata ayat Tak Quran. baca. Baca ayatnya boleh? Okey. Maksudnya Ya cik. Daud. Ya Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi Stop. fahtum Fil ardi. Stop situ. fil ardi. Hmm. Yep. Nampak tak perkataan Uh, khalifah? yes. Wahai Daud, sesungguhnya engkau kami jadikan khalifah penguasa di bumi. Itu bereko atau berakar dari sana tuh. Ketika Daud sudah mengalahkan Jalut, dia bukan sampai di situ. Ya, dia daripada sana berakar sampai ke sini. Okey, lepas tu bila jadi seorang khalifah apa nak buat? Baca Liza, saya baca ayat, you baca translate. Fahkum bainan nasi bil haqq. Fahkum, Maka berikanlah keputusan atau perkara di antara manusia dengan adil. adil sebab boleh jadi seorang raja terpesong lagi. Ya, jadi pemegang amanah. Dia harus jadi wakil yang memikul tanggungjawab. Manusia itu diberikan oleh Allah kekuasaan memimpin, ya, mengurus dengan bil haq. Fahkum bil haq. Dengan hukum hakam Allah. Dalam Quran tu kuasa bukan kekuasaan otomatik, tapi dia mesti ada kuasa ini, ada dengan hukum Allah. Kuasa ini satu ujian. Wala tattabi'il hawa. Wala tattabi'il hawa. Dan janganlah engkau mengikuti hawa nafsu. Ya. Boleh jadi raja-raja ini dah melampau-lampau. Hawa nafsu itu bukan dari luar, dari dalam kita. Dah action, dah jadi raja, dah hebat, memimpin. Fayudillaka an sabilillah. Kalau hawa nafsu memimpinmu, pasti engkau akan tersesat dari jalan Allah. Innal ladina yadilluna an sabilillah lahum adzabun syadidun bima nasu ayyamal hisab. Sesungguhnya orang yang sesat daripada jalan Allah akan mendapat azab yang berat kerana mereka melupakan hari perhitungan. Dia lupa, dia ingat dia raja terus. Padahal ada Maliki Yaumiddin. Ada raja yang nanti sana tunggu kamu. Mengadili kamu punya kepemimpinan, pentadbiran kamu. Allah warning di situ. Siapa yang menjadi khalifah, menjadi pemimpin, yang memikul tanggungjawab moral, hawa nafsu, jangan menjadikan kamu sesat. Nanti besok, tahulah kamu. Allah itu memperingatkan kita. Ada satu adabun syadid bima nasu yaumal hisab. Kepemimpinan kamu akan dihisab nanti. Subhanallah, besar ayat ini ya Ibu. Jadi hubungan ayat ini dengan kisah Nabi Daud ini datang selepas ujian besar yang menimpa Nabi Daud. Ya, InsyaAllah. Okey, itu sedikit tambahan lah ya. Kita dah jauh ke sana. Kita patah balik surah Al-Baqarah. Tapi Daud di sini setelah dia membunuh Jalut, dia menjadi orang besar yang diangkat oleh Allah. Wa atahu Allah al-mulka wal hikmah. Dalam 251 Allah berikan kepada Daud al-mulka wal hikmah.
Yang kedua, yang pertama Al-Mulk, Allah berikan kepada Nabi Daud. Kemudian Al-Hikmah, Allah berikan kepada Nabi Daud. Yang ketiga, Allamahu mimma yasha. Allah ajarkan kepadanya, apa? Setelah Talut meninggal ya, Allah ajarkan kepada Nabi Daud apa? Apa yang Allah kehendaki? Mantiqat tayr, ya kan? Boleh berbahasa burung, burung bertasbih, melembutkan besi. Banyak ilmu yang Allah ajarkan kepada Nabi Daud. Allamahu mimma yasha. Tak terbatas tu ibu. Allamahu mimma yasha. Allah ajar padanya apa yang Allah kehendaki. Kalau Allah kehendaki berapa? Berapa ilmu Nabi Daud? Salah satu ilmu membuat baju perang daripada besi. Walaula dafa'ullahin nas. Seandainya Allah tidak menolak keganasan sebagai manusia dengan sebagian yang lain, apa yang akan jadi? Ba'dahum bi ba'din la fasadatil ardu. Dunia ini akan binasa. Rusak bumi ini. Itulah Allah angkat Daud tadi. Walakin Allah dzu fadlin 'alal alamin. Allah itu sayang kepada ciptaannya, ya, pada manusia, kepada bumi, dicurahkan ke semesta alam. Masih elok lagi walaupun manusia merusak, di sebagian bumi lain rosak, sebagian bumi lain masih bisa menanam, bisa memetik hasil, bisa menghirup udara, ya kan? Di sana perang, sini masih elok lagi. Allah dzu fadlin 'alal alamin. Tilka ayatullah, itulah ayat-ayat Allah. Natluha alaika. Allah bacakan, disuruh bacakan kepada nabimu untuk kamu bil haq. Benda ni true story, bukan story biasa. Wa innaka laminal mursalin. Sesungguhnya kamu benar-benar salah seorang di antara nabi-nabi yang diutus. Selesai bab tentang ayat 2, 4, 6 yang berpunca dari 243 hingga 252. Bagus, kita mula lagi dengan ayat selanjutnya. So, hari ini Bibu ada story yang kena buat ya. Yang kedua, kita melihat surah Taubah. Saya akan menggabungkan surah Taubah 74 dan Taubah 8-10. 8 hingga 10. Jom. Surah 9. Ayo kita pergi ke surat yang ke-9. Surah At-Taubah ibu-ibu ya. Surah At-Taubah. Surah yang ke-9. Surah tanpa bismillah. Tanya cikgu tajwid. Kenapa tak ada bismillah? Okey. Kenapa tak ada bismillah? Cari sendiri. Kita lihat ayat 8 pula. 8 hingga 10 kan. Ada di situ Fariza tulis ya. Kemudian kita akan lompat ke 74. Ayo buat catatan cantik. Surah At-Taubah ayat 8 hingga 10 bermula dari ayat 7. Surah Taubah bermula dari ayat 7. Kata Ustazah ayat 8. Kok mula dari 7? Yalah, tajuk dia dari ayat 7. Okey. Tulis ayat 7 hingga ayat 15. Hingga ayat 15. Ayat 7 hingga ayat 15. Fokus ayat yang talking about orang munafik itu ayat 8, 9, 10. Jom. Apa sebabnya perjanjian damai bisa dibatalkan? Sebab-sebab perjanjian damai dibatalkan. Kita kan kalau udah janji harus pegang pada janji. Tak boleh broken the promise kan? Tapi ada sebab-sebab yang bisa menyebabkan perjanjian itu terbatal. Misalnya salah satu daripada pihak yang memegang janji mencabuli perjanjian itu. Ada banyak kan perjanjian-perjanjian dalam Islam. Perjanjian Hudaibiyah. Bukan orang Islam langgar janji. Diorang langgar janji maka terbatal lah. Perjanjian ketika apa itu?
yang digantung di Ka'bah tu masa tahun kelima kenabian tu. Ya, tak boleh berniaga dengan orang ini Bani Hashim yang sebelum pemulauan tu. Kemudian surat perjanjian tu dimakan oleh anai-anai. Terbatal lah perjanjian. So ada banyak-banyak lah kenapa perjanjian tu bisa terbatalkan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kaifa yakunu lil musyrikina ahdun 'indallahi wa 'inda rasulihi. Bagaimana bisa ada perjanjian aman dari sisi Allah dan Rasul dengan orang musyrikin bisa terbatal? Kaifa yakunu lil musyrikina. Ahdun itu janji ya. Indallahi wa inda rasulihi illa alladhina ahadtum indal masjidil haram. Bagaimana bisa ada perjanjian aman dari sisi Allah dan Rasul dan orang musyrikin kecuali orang yang kamu mengadakan perjanjian dengan mereka di Masjidil Haram itu? Famastaqamu lakum fastaqimu lahum. Innallaha yuhibbul muttaqin. Selama mereka itu berlaku jujur kepada kamu, jujurlah kamu. Kalau mereka jujur, jujurlah. Kalau mereka tak jujur, tak payah jujur lagi. Itulah dia punya topiknya. Kalau salah satu poin ini dia kata, kita kena mesti begini dan begitu. Selama dia berpegang pada begini dan begitu, kamu pun harus begini dan begitu. Tapi ketika dia telah membolak balikkan, selama kamu menjadi begitu dan begini, dia ubah, kamu pun kena tarik diri. Selama dia begini dan begitu, kamu harus begini dan begitu. Tapi kalau dia sudah tidak begini dan begitu, dia tukar begitu dan begini, kamu boleh keluar daripada perjanjian itu. Artinya salah satu belot. Gitulah contoh ya. Ustazah bagi contoh. Yang dimaksud dekat Masjidil Haram ialah Al-Hudaybiyah. Kan ada berapa poin Hudaybiyah. Salah satunya dia langgarkan. Salah satunya jangan menolong orang-orang yang berselisih di luar kita punya janji. Rupanya kaum musyrikin itu menolong Bani Huza'ah dan Bani Bakar bergaduh. Dia pergi tolong yang banyak orang kafir. Maka terbatallah Hudaybiyah itu. Pada tempat Nabi Muhammad mengadakan perjanjian gencatan senjata dengan kaum musyrikin selama 10 tahun kan. Tapi diorang mencabuli salah satu poinnya. Iaitu salah satu poin yang dia langgar ialah apa? Bila kita orang bergaduh, ada orang luar bergaduh, kita tak boleh bagi kirim bantuan tau. Kita tak boleh menjadikan diri kita sekutu pada golongan bergaduh. Yang poin itu dia pergi langgar. Dia pergi tolong Bani Bakar. Batal lah Hudaybiyah tu. 8, ayat 8. Kaifa wa yazharu alaikum la yarqubu fikum illa wala dhimmah. Bagaimana bisa ada perjanjian dari sisi Allah dan Rasul dengan orang musyrikin? Padahal jika mereka memperoleh kemenangan terhadap kamu, sedangkan mereka tidak memelihara hubungan kekerabatan terhadap kamu dan tidak pula mengindahkan perjanjian. Bagaimana bisa perjanjian itu tetap kekal? Artinya kamu boleh tarik di diri. So kamu tak boleh duduk lagi dekat situ. Yurdunakum biafwahihim. Mereka menyenangkan hatimu dengan mulutnya. Wa ya'ba qulubuhum wa aktsaruhum fasiqun. Mereka menyenangkan hatimu dengan mulutnya, sedang hatinya menolak. Wa ta'ba, salah baca saya tadi, saya baca wa ya'ba. Wa ta'ba qulubuhum. Yurdunakum biafwahihim. Mereka bagi halwa telinga je dengan mulut mereka untuk kita. Sedangkan mereka punya hati penuh dengan kebusukan. Hati mereka menolak benda tu. Okey. Kalau ada orang bergaduh, kita tak boleh tolong. Bila dia dengar ada orang bergaduh, dia pun tolong. Itu Allah kata. Dia buat perjanjian hitam atas putih tu bukan main cantik, rapi, kukuh dengan segala cop dan stempel. Sekali sebenarnya tak bakulubum. Hati mereka menolak. Apalagi mereka merasa Islam ni nampak makin kuat ni. Dia kena ada backup daripada belakang. Backup daripada another group yang lain. Apalagi yang diserang orang Islam, yang menyerang orang bukan Islam. Ini dia melihat satu peluang.
Wa aktsaruhum fasiqun. Ibu-ibu kalau paham sejarah, enak sekali ibu-ibu dapat ayat seperti ini. Tapi kalau kita tak paham sejarah, ini ayat apa Ini tentang apa ini? Jadi saya minta maaf kalau misalnya saya tersebut lagi perjanjian Hudaibiyah. Sebab ayat ini menunjukkan Hudaibiyah. Ya kalau Hudaibiyah ini apa Ustazah? Kalau itu silap kita lah, tak belajar lagi sejarah. So kita kena pujuk lagi diri kita. Ayo belajar apa itu Aqabah, apa itu Hudaibiyah, apa itu Piagam Madinah. Jadi ayat-ayat ini semua ada kaitan semua dengan sirah. Jadi kalau kita belajar separuh jalan, setengah-setengah jalan, atau jalan putus-putus, kita jadi marah bila tak paham pada ayat ni. Tapi kalau kita bisa berdamai dengan ketertinggalan dalam literatur, bahasa-bahasan dan bacaan, insyaAllah, saya nak cari dulu. Patutlah Allah kata macam ni. Jadi salah satu, Ustazah minta maaf jika kadang-kadang satu ayat itu jadi panjang. Sebab saya nak bagi tahu ibu-ibu tentang ayat ini kaitannya ke mana. Sebab kalau tiba-tiba je you baca ayat ni, siapa hum di sini? Siapa kum di sini? Apa perjanjian yang dimaksud? Jadi ada beberapa perjanjian di dalam sejarah kenabian tu. Ya. Tapi because kita mungkin belajar sejarahnya terputus-putus, setengah-setengah jalan, tak settle-settle. Jadi akhirnya kita pun memahami ayat itu separuh-separuh. Atau kita tinggalkan jalan begitu saja. Atau kita ambil jalan ayat-ayat yang buat awet muda. Atau kita ambil jalan ayat-ayat buat kita pandai. Tapi kita tak nak memandaikan diri kita. Ambil ayat shortcut je lah Ustazah. Faham dah sudah. Tak boleh. Dia mesti ada mujahadah. Baca pelan-pelan, diskusi, tenang-tenang. Baru we can get. You buat je separuh jalan, nanti Allah penuhkan separuh jalan yang lain. Tapi jangan tak buat sama sekali. Sabar. Ya, sabar. Saya tak faham ayat ni Ustazah. Ayat ni pergi mana? Kat mana dia larinya? Tak apa Ustazah. Minta maaf awal-awal. Kadang-kadang satu ayat itu berjela-jela dia jadi. Tidak lain dan tidak bukan. Saya nak cerita balik lah. Apa message di sebalik ayat ni? Ayat ni kaitan dengan apa? Jadi ibu setidak-tidaknya tersedar yang ayat ni bukan berdiri sendiri. Dia ada kaitan dengan kejadian. Dan dia akan berkait dengan kejadian yang akan datang. Ya kan? Jadi ayat ni tidak expire. Ayat Al-Quran itu out of date. bukan out of date, up to date. Dia bukan out of date. Jadi sirah itu kita rasa dah out of date. Tapi the fakta akan berulang lagi. History itu akan berulang. Cuma orang-orangnya berbeda. Momennya berbeda. Tapi dia punya jalan cerita begitu juga. Sama je. Nudawiluha bainan nas. Kami pusing balik, orang-orangnya bertukar. Bilangan tahunnya bertukar. Mentaliti orangnya berbeda-beda. Tapi dia punya sejarah itu sama juga. Yang jahat melawan yang baik. Yang baik menang, yang jahat kalah. Yang jahat menang, yang baik menang. Itu je. Sebenarnya begitu je rotationnya. Jangan buat jahat, buatlah baik. Kadang-kadang yang baik sikit, yang banyak sikit, yang baik. Begitu je. Cuma kita nak tengok kita berdiri di posisi mana. Kita orang yang tengok je, atau orang yang masuk ke dalam ke, atau orang yang lari ke belakang ke. Kita nak find ourselves, kita dekat mana tu. Kita orang yang cuai je ke, orang yang tidur ke. Jadi Allah kata, orang-orang munafik ni salah satu sifatnya ialah yurdunakum biafwahihim wa ta'ba qulubuhum. Mereka menyenangkan hatimu dengan mulutnya. Menyenangkan hati dengan mulut. Kata orang Malaysia apa? Halwa telinga. Indah kabar dari rupa. Kadang-kadang jadi gitu ya. Sedangkan hatinya busuk, menolak, tak setuju. Tapi disembunyikan itu. Dan 9. Ishtarau biayatillahi thamanan qalila. Mereka ini siapa? Pastilah golongan yang fasik tadi. Suka menukar-nukarkan ayat Allah dengan harga yang sedikit. Maksudnya harga di sini maksudnya something yang tak ada nilai. Boleh dipermain-mainkan je. Wasaddu an sabilih.
Mereka menghalangi manusia daripada jalan Allah. Ya, artinya mereka tak ingin manusia itu sampai mengenal diri dan pencipta. Innahum sa'a. Sesungguhnya mereka itu buruk sekali. Sa'a. Ma kanu ya'malun. Jahat sekali perbuatannya. Ayat 10. La yarqubuna fi mu'minin. Mereka tidak memelihara, tidak alert terhadap hubungan dengan orang mukmin. Ya, walaupun hubungan dia dengan orang mukmin itu mungkin ibu dengan anak, bapa dengan anak, uncle dengan ponaannya. La yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimmah. Tidak peduli mereka terhadap kekerabatan mereka orang-orang mukmin dan tidak pula mengindahkan perjanjian. Ulaika humul mu'tadun. Mereka ini orang-orang tak ada hati perut. Macam itulah. Tak ada perasaan. Ya kan? Ya, mereka bisa saling membunuh, ini hanya karena iman pada Tuhan. Tapi Allah ini maha baik. 890 dah settle. Ibu tengok apa Allah kata dalam ayat 11. Fa in tabu, kalau mereka nak bertobat. Wa aqamus salah, bina hubungan baik dengan Tuhan. Wa atuz zakah, mereka nak membina hablum minan nas. Wa ikhwanukum fid din. Sebenarnya mereka bukan musuhmu. Mereka adalah ikhwan. Kamu punya saudara juga dalam agama. Allah pujuk balik. Ya, macam Abdullah bin Salam kan? Abdullah bin Salam siapa? Tokoh munafik. Tokoh ahlul kitab ya. Abdullah bin Salam ahlul kitab yang masuk ke agama Nabi Muhammad. Wa nufassilul ayati liqaumi ya'lamun. Tuh. Ini kemaafan Allah tersimpan dalam ayat 11 untuk orang-orang yang belot tadi, betray tadi, jahat tadi. Tengok ayat 11 ini menampakkan rahmat Allah untuk orang yang ingin bertaubat. Setelah Allah menguraikan sifat-sifat buruk mereka, kefasikan mereka, tapi Allah tidak menghampakan taubat mereka. Masya Allah, maha baiknya Allah, biyadikal khair ya Rabb. Nah, 12 pula dia cerita apa? Jika mereka merusak sumpah dan janjinya setelah mereka berjanji, mereka mencerca agamamu. Apa nak buat? Qatilu a'immatul kufur. Berperanglah. Allah izinkan perangi pemimpin orang-orang kafir itu. Sesungguhnya mereka itu adalah orang-orang yang tidak dapat dipegang janjinya. Jadi artinya mereka belot lagi sekali. Perangi mereka. Sampailah ayat ke-15. Selesai. Kita masuk Taubah ayat 80. Betul ya? 80 ke 78? Ayat berapa Ibu? Tujuh empat. Ayat 74 Ustazah. Okay, 74 jom. Okay. Ayat 74 bermula daripada 73. Dia satu kelompok je. Dia satu kelompok saja. Keharusan bersikap tegas. Allah suruh bersikap tegas terhadap orang kafir dan orang munafik. Ya ayuhan nabiyyu, jahidil kuffar wal munafikin. Clear, ayat ni clear. Dah bertaubat, patah balik lagi. Time ni dah tak boleh nak berlemah lembut lagi dah. Tak boleh lagi nak menggunakan hikmah kebijaksanaan lagi dah. Ya ayuhan nabiyyu, jahidil kuffar wal munafiqin waghluz alaihim. Sudah tiba masanya kamu kena bersungguh-sungguh melawan orang kafir dan munafik. Dan sikap yang harus kamu ambil ialah waghluz alaihim. Berprinsip yang tegas. Wa ma'wahum jahannam. Mereka ini memang tempatnya memang dekat neraka lah. Sebab Allah dah tawarkan intabu, kalau dia bertaubat tapi tak taubat juga, habis taubat buat lagi. Ya.
akhirnya dia mati dalam keadaan kufur melawan Allah dan Rasul, sudah. The last decision adalah apa? Jahidil kufar wal munafiqin wagluz alaihim. Wa bi'sal masir, mereka punya tempat pada tempat yang seburuk-buruknya. Mereka selalu menggunakan apa? Sumpah, yahlifuna billah. Wa maqalu, mereka sentiasa bersumpah dengan nama Allah. Mereka tidak akan menggunakan kata-kata yang menyakitimu. Maqalu walaqad qalu kalimatal kufur. Mereka kata, mereka tidak katakan sesuatu yang menyakitimu. Sesungguhnya mereka cakap benda yang menyakitkan. Qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim. Mereka buat juga kata-kata yang menyakitkan hati dan mereka kufur selepas menyatakan diri sebagai Islam. Wahammu, menginginkan bima lam yanalu, menginginkan apa yang mereka tidak dapat mencapai. Apa yang tidak dapat mereka mencapai di situ, para ulama mufassirin berkata, mereka ada target nak bunuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walam yanalu. Ada hammu, ada himmah, ada semangat yang berkobar-kobar. Sebenarnya mereka nak bunuh Nabi. Wahammu bima lam yanalu adalah sesuatu yang mereka plan untuk nak bunuh Rasulullah SAW. Tapi mereka tak berjaya-berjaya lagi. Sebab mereka menyusup dari dalam. Wa ma naqamu illa, dan mereka tidak mencela Allah dan Rasul kecuali apa? Apa? An aghnahumullahu wa rasuluhu min fadli. Mereka tidak mencela Allah dan Rasul kecuali karena Allah dan Rasul telah melimpahkan mereka kurnia kepada mereka. Artinya boleh mereka bersama, Rasulullah layan dengan baik. Ya, orang Islam ini tidak dibenarkan bersangka buruk kepada mereka. Sebab itu yang menyatakan mereka orang munafik bukan manusia, tapi Allah membongkar rahasia mereka. So Nabi SAW, para sahabat tak pernah menuduh-nuduh. Dia ini munafik kok, dia ini tak ada. Mereka hatinya bersih. Ya, para sahabat semua dalam keadaan tidak suka bersangka buruk. Tapi Allah lah yang membongkar. Sekali lagi dalam ayat ini Allah berkata, wa iyatubu yaku khairan lahum. Allah kurniakan mereka fadilat, kurniaannya adalah bila mereka taubat. Jika mereka taubat, itu lebih baik bagi mereka. Tapi jika mereka berpaling, wa in yatawallau yu'adhibullahu adaban aliman fid dunya wal akhirah. Kalau mereka buat lagi, main-main lagi, maka Allah akan beri mereka adaban aliman fid dunya wal akhirah wa ma lahum fil ardi min wal wala nasir, dan mereka sekali-kali tidak mempunyai pelindung di dunia apalagi di akhirat. Itulah dua tentang orang munafik yang suka melanggar sumpah. Ya, sudah tobat, buat lagi. Okey, selesai surah At-Taubah. Aduh, Fariza, sudah mau jam 11. Ya, 10.52 Ustazah. Astagfirullah. Okey, saya tinggalkan surah-surah ni. Saya akan memperkenalkan satu tajuk. Saya tinggalkan surah-surah ni. Saya perkenalkan satu tajuk dulu. Okey, tulis tajuknya. Tulis tajuknya. Orang munafik itu sangat bergembira kalau orang mukmin ditimpa bencana. Orang munafik itu bergembira bila orang mukmin kena bencana. Bencana apa ini Ustazah? Bencana alam ke bencana apa? Macam-macam bencana. Kalah dalam perang, itu bencana. Ya kan? Gagal dalam perjanjian, itu bencana. Bencana apa? Apa saja. Bila orang-orang mukmin tertimpa bencana, ya, maka mereka sangat-sangat seronok.
bergembira. Ada dua istilah yang saya akan perkenalkan pada ibu-ibu. Ada dua istilah yang akan saya perkenalkan di pagi hari ini. Yuk kita buka surah Al-A'raf ayat 150. Dan Ali Imran 120. Ibu-ibu tadi buka apa? Al-A'raf ya? Oke. Saya ulang ya. Al-A'raf 150 dan Ali Imran 120. Satu lagi Taubah 50. Tapi saya nak ibu-ibu buka dulu surah ini. Imran dulu. Sebelum Al-A'raf, Ustazah nak ibu-ibu buka Al-Imran dulu. Buka surah Ali Imran ayat berapa tadi? 120 ya. 120 ibu. Oke. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ibu-ibu kena baca dari ayat 118, 119, 120. Oke. Lihat Fariza, Ustazah nak baca, antum baca translation ya. Okey. 118. Ya ayyuhalladzina amanu. Ibu-ibu yang lain Wahai- perhatikan ya. Wahai orang yang beriman, La tattakhidu bitanatan min dunikum. janganlah kamu mengambil teman karib daripada bukan kalangan kamu. Oke, jangan ambil kalau bukan dari kalangan kamu, terutama pada bagian akidahnya, bukan karena oh saya orang Indonesia, saya orang Malaysia, bukan macam tu maksudnya. Dia pada ikatan akidah. La ya'lunakum khabala. Tidak mereka berhenti kepada kamu menimbulkan kemudaratan. Nah, bisa jadi karena tidak seiman bisa menimbulkan khabala. Waddu ma'anitum Mereka ingin apa yang menyusahkan kamu. qad badatil baghdha'u min afwahihim Sesungguhnya nyata kebencian daripada mulut mereka. wa ma tukhfi suduruhum akbar. Dan apa yang disembunyikan oleh hati mereka lebih besar. Oke, highlight. Karena kalau different akidah ini biasanya waddu ma'anitum qad badatil baghdha'u min afwahim. Afwahim mulut ya. Ma tukhfi sudurhim kata hati mereka lebih busuk daripada kata-kata di mulutnya. Macam tadi itulah yang sama tadi. Jadi Allah sedang membongkar isi hati walaupun mulut nampak manis. Qad bayyana lakumul ayat. Sungguh telah kami terangkan padamu ayat kami. Bukan Nabi yang cakap. Allah yang membongkar isi hati manusia. In kuntum ta'qilun. Kalau kamu mau berpikir dan memahaminya. Ayat 119. Jadi highlight pada qad badatil baghda'u min afwahihim.
Sudah jelas. Mereka punya mulut cakap yang elok je biasanya. Atau cakap direct ke orang kafir dia direct. Wa ma tukhfi sudur lebih buruk lagi. Kalau dia punya mulut cakap buruk, di dalam hati lagi buruk. Kalau dia punya mulut cakap manis, di hati mereka tetap buruk. Karena Allah telah tahu sifat dalaman mereka. Qad bayyana lakum. Allah telah menerangkan ayat-ayatnya. In kuntum ta'qilun. Kamu disuruh untuk ta'qilun. Ta'qilun ini menggunakan akal sehat kamu dengan sebenar-benar dan sebaik-baiknya. Ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum. Inilah kamu, mereka, orang beriman, kamu menyukai mereka dan tidak mereka suka kepada kamu. Biasanya beginilah kamu. Ha antum, inilah kamu. Kamu suka mereka. Tapi mereka tak suka kamu. Ayat ini Ibu, kalau diperbesar untuk zaman hari ini, kita tengok kan betapa banyak anak-anak kita mengidolakan orang-orang yang tak tepat. Suka sangat idolanya ini, idolanya ini, idolanya ini. Kamu suka orang tak suka kamu. Kamu kenal dia sampai A to Z, dia tak kenal pun kamu siapa, malah dia benci kamu. Ini kita kena boleh besarkan ayat ini. Jadi kalau nak idolakan seseorang, ikon dalam hidup itu biarlah orang yang Allah sayang. Bukan orang yang memusuhi Allah dan Rasul. Tu'minuna bil kitab kullihi. Kamu beriman pada kitab-kitab semuanya. Apabila mereka menjumpai kamu, mereka berkata, wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalau addu alaikumul anami la minal ghaiz. Kalau jumpa, dia kata, kami beriman. Amanna. Tapi bila mereka menyendiri, jumpa mereka punya geng-geng, mereka menggigit ujung jari lantaran marah bercampur benci kepada kamu. Geramnya. Terpaksa kami harus berpura-pura dapat mereka. Mereka kita geram kat dia tu. Itulah Allah bongkar mereka punya kebencian mereka kepada kita. Menjumpai orang-orang seperti ini, kul mutu bigaizikum. Tak apalah. Jengkellah pada diri sendiri. Innallaha alimun bidati sudur. Sesungguhnya Allah mengetahui segala isi hati. Okay, now kita masuk ayat 120. In tamsaskum hasanatun tasu'hum. Jika kamu memperoleh kebaikan, niscaya mereka bersedih hati. Kalau kau dapat yang baik, mereka sedih je. Wa in tusibkum sayyi'atun. Jika kamu memperoleh keburukan, bencana, yafrahu biha. Bulatkan perkataan yafrahu biha. Jika orang beriman itu dapat kebaikan, dia sedih. Jika orang beriman itu dapat something wrong, something bad, yafrahu biha. Dia seronok sangat. Contoh, kalah dalam perang, musibah kelaparan, tidak maju dalam ekonomi. Yafrahu biha. Mereka seronok. Di sini keluarkan kata farhan. Faroha. Farhan. Mereka gembira sangat. Wa in tasbiru wa tattaqu. Kalau kamu bersabar dan bertakwa, la yadurrukum kaiduhum syai'a. Mereka punya kaid, mereka punya tipu daya, sedikit pun tidak bisa mendatangkan kemudaratan pada kamu. Syaratnya kamu sabar dan terus berhati-hati. Terus alert terhadap mereka ni. Kenapa? Innallah bima ta'maluna muhit. Allah mengetahui apa yang mereka kerjakan. Daripada yang kecil-kecil sampai yang besar-besar. Daripada berupa niat ataupun berupa amalan yang sudah dizahirkan. Tenang, orang beriman disuruh untuk terus istiqamah dalam taat, sabar dan takwa. Okay. Itulah dia perkataan faroha. Now kita pergi ke 120. Saya akan mengcombinkan antara dua kata-kata yang saya akan keluarkan dari dua surah ini. Jom. Mungkin lebih sikit masa hari ini Fariza sekejap ya. 150 surah Al-A'raf. Surah Al-A'raf. Ya, sebentar Fariza. Ustazah kena settlekan ni. Sebentar.
Yuk. Ustazah hari ini tak ada kelas. Lepas pukul 3 baru ada kelas. Pukul 3. Oh, okey lah Ustazah ya. Maknanya Ha-ha. sebab Ustazah selalu terima Ya, pukul ya, ya. 11 lah. Ya. Okey. Baik, terima kasih. Hari ini saya ada online. Malam ni Ustazah ada kelas online. Kelas pukul 1 di online kan pukul 9 malam. Siapa Oh, nak ikut okey. boleh bagi link nanti. Okey. Okey, jom. Ayat 150 surah Al-A'raf, surah ke-7 itu bermula daripada ayat, wih panjang. Bermula daripada ayat 103. Kisah Nabi Musa dan Harun dan Bani Israel. Ya, Fir'aun. Itu kisah Nabi Musa itu Ibu. Dia bermula dari 103 sampai 171. Oke. Saya hanya ingin mengambil ayat 150 saja. Penulis buku ini, dia mengambil ayat ini sebab ada satu perkataan yang akan dikedepankan. Satu perkataan yang akan dikedepankan di sini. Dia mengambil ayat berapa tadi tu? 150 surah Al-A'raf. Oke. Oke, ibu-ibu tahu kan Nabi Musa berjihad membebaskan Bani Israel daripada pemerintahan Fir'aun kekejamannya kan? Kemudian dalam pada perjuangan dakwah Nabi Musa meminta Allah tolonglah bagi saya kawan. Kawan itu pula bukan orang jauh iaitu Harun. Nabi Harun. Okey, Nabi Harun pun Allah utuskan sebagai partner Nabi Musa dalam berdakwah. Nabi Harun itu ibu-ibu dia terkenal dengan diplomasi. Nabi Harun ni tak popular sangat dalam Al-Quran. Tapi Nabi Harun ni dijumpai oleh Rasulullah di pintu langit sana tu. Ketika Isra Mi'raj. Nabi Harun. Ya kan? Kalau di dalam Al-Quran terbatas sekali Nabi Harunnya. Setakat perjuangannya menemani dakwah Nabi Musa alaihissalam. Ada yang berkata itu sepupu. Mereka berdua adalah cousin. Okey. Apa yang nak disebutkan di sini adalah ketika Allah memanggil Nabi Musa untuk menerima law, 10 commandments, itu Nabi Musa meninggalkan Bani Israel bersama Nabi Harun. Pada waktu itu, apa namanya ni? Siapa yang buat itu patung anak lembu itu? Samiri. Samiri. Dia pergi buat itu patung anak lembu. Ya, Al-Ijil. Dia buat Al-Ijil, Nabi Musa tak ada lagi kan? Nabi Musa tengah berkhalwat tu 40 hari. Kemudian Nabi Harun bersamalah ini Bani Israel sekelompok ni. Dan disitulah si Samiri buat hal. Kumpulkan segala orang punya emas-emas apa semua, dia buatlah Al-Ijil, anak lembu, dan dia buatlah sebagaimana mungkin dia punya rekaan hingga anak patung itu mengeluarkan suara dan dia mulai pesongkan agidahnya. Falamma raja'a Musa ila qaumihi. Apabila Nabi Musa kembali kepada kaumnya, ghadbana asifan. Nabi Musa balik-balik. Dia tengok apa sudah jadi ni Harun. Nabi Musa balik dalam keadaan ghadbana asifa. Apa itu ghadbana asifa? Marah dan sangat-sangat apa dah jadi dah? Dah bagus dah terbebas dari Fir'aun. Dah bagus dah terlepas daripada tenggelamnya. Dah bagus dah dapat satu tempat ni. Pula akidah mulai rosak. Jadi Nabi
Musa sangat sedih sekali dan macam feel guilty, feel macam mana ish, kenapa pula jadi macam ni Harun? Macam itulah. Aku titipkan mereka ni seolah-olah saya menterjemahkan bahasa Ghadbana Asifah ni macam ni. You tak boleh handle ke? Macam tu. Ya kan? Contoh Fariza, saya tinggalkan jamaah ni. Fariza, ni Ustazah masuk sejam lagi. Entah apalah Fariza pergi buat. Ustazah punya, Fariza, kenapa awak buat macam ni? Macam tu. Macam jengkel gitulah ya. Falamma raja'a Musa. Ketika Musa kembali pada kaumnya. Kembali dari mana ni Ustazah? Dari sanalah berkhalwat tu ketika dipanggil Nabi Musa untuk mengapa tu? Mendapatkan Taurat. Dia bersedih hati. Marah. Sampai dia bilang begini. Bi'sama halaftumuni min ba'di. Alangkah buruknya perbuatan kamu yang kamu kerjakan sesudah kepergianku. Ada Nabi Harun pula tu. Macam Harun, you tak boleh handle ke? Macam itulah bahasa kita lah kan. Ajiltum amra rabbikum. Bisanya kamu menganiaya. Tidak sabarnya menunggu kepulanganku. Aku ni pergi sana ni bukan saja-saja. Aku ni bermunajat kepada Allah. Kenapa kamu buat patung lain pula sebagai Tuhan? Macam itulah. Nabi Musa itu punya marah. Apa yang berlaku? Karena marahnya Nabi Musa itu, wa alqal alwaha. Dia lempar benda tu. Sekarang kamu terburu-buru nak sembah-sembah ni, tak sabar-sabar ke? Tunggulah aku. Aku kan pergi ambil ni, perintah ni. Hanya dia meletakkan. Ada yang menafsirkan Nabi Musa alqa ini melempar. Macam dia menyembah patung pula. Macam itulah. Lagi-lagi Nabi Musa ini baru habis halwat. Ya, kesucian hati itu masih pure sangat lah kan. Macam ibu-ibu baru pulang dari haji. Berapa lama soleh tu? Soleh-soleh. Bila balik dari umrah, bila balik dari haji, berapa lama solehah tu? Sebulan, 2 bulan? Kalau menengok kemungkaran tu, betul tak? Solehnya berapa lama tu? Kak Mak heran, apa khabar? Ustazah, Alhamdulillah Ustazah. Tak maaf Alhamdulillah. Ustazah. Saya memang selalu tak dapat nak join live Ustazah. Sebab Sabar. setiap hari Jumaat pergi Ambil recording. Ya. Jadi bila kita baru balik umrah, baru balik haji, hati suci tu berapa lama? Sebulan, 2 bulan? Kalau tengok orang yang buat maksiat, astagfirullah. Kalau dah 2-3 bulan dah. Biasalah tu. Jadi Nabi Musa ini barulah balik daripada mengambil apa tu? Mengambil perintah Tuhan tu lah dekat alwah tu papan-papan. Ya, loh ni dia berisi perintah Allah ya. Ya 10 commandment tu lah. Ya. 10 commandment. Batu atau kayu yang tertulis, di situlah isi Taurat yang diterima Nabi Musa setelah bermunajat di Bukit Tursina tu. Alqa alwah. Macam dalam keadaan refleks lah ya. Pasal marah ya. Wa akhadha bi ra'si akhihi. Tanpa dia dia pegang rambut saudaranya Harun sambil menariknya ke arahnya. Di situ dia kata bi ra'si akhihi, di situ ya juruhu ilaihi. Ada yang katakan menarik dia punya jenggot. Sehingga Nabi Harun berkata begini. Qala ibna umma innal qauma istad'afuni. Wahai anak ibuku, sesungguhnya kaum ini telah menganggap aku ni lemah. Aku dah cakap dah, tapi diorang tak dengar. Diorang istad'afuni, menganggap aku ini nothing. Daripada kata da'ifah Wakandu adalah mereka ni yaktuluna ni. Hampir-hampir mereka bunuh saya. Saya banyak cakap. Jadi pada mata Nabi Musa, Nabi Harun ini lembek ke, tak boleh cakap ke. Dan Nabi Harun mengakui.
mereka dah anggap I'm nothing. Sebab itu mereka pergi berjaya buat Al-Ijil tu. Kemudian ibu-ibu apa yang berlaku? Fala tushmit biyal a'da. Wala taj'alni ma'al qawmid zalimin. Okey ibu-ibu? Apa kata-kata Nabi Harun di situ? Ya. Janganlah kamu menjadikan, maksudnya janganlah kita dua ni bergaduh. Fala, apa yang Ustazah nak ambil di sini adalah fala tushmit biyal a'da. Bulatkan perkataan tushmit. Itu permintaan Nabi Harun. Fala tushmit. Okay. Fala tushmit biyal a'da. Itu yang Ustazah nak ibu-ibu garis bawahi. Wala taj'alni ma'al qawmid zalimin. Jadi ada dua perkataan saya ingin perkenalkan, iaitu perkataan tushmit. Okey. Siap ya ibu-ibu? Dah tulis dah. Okey. Okey. Kata-kata Nabi Harun itu jadi sekarang ada 3 tokoh ya. Musa alaihissalam, Harun alaihissalam, Samiri dan kaumnya yang sudah sesat tadi-tadi. Nabi Musa melihat kerusakan besar telah terjadi sepeninggalnya ketika mengambil perintah Tuhan. Ya, walaupun Nabi Musa orang soleh adalah manusia punya emosi, ibu. Ya, kan? Nabi Musa itu ya kira telah melakukan sesuatu yang ialah kalau menarik menarik itu Nabi Harun memberikan satu peringatan fala tushmit biya al-a'da. Ingat ya, kita ini ada hubungan keluarga tau. Jangan pula terus marah macam ni. Jadi ulama mengatakan fala tushmit di situ jangan sampai tindakanmu menarikku ini menggembirakan musuh. Hingga musuh berkata, padan muka Harun. Macam tu. Jadi perkataan itu ibu-ibu datang dari perkataan syamatata. Asyamatah. Shin, mim alif, ta buka, ta tutup. Bergembira atas kesusahan seseorang. Maknanya orang ni, kaum ni dah melemahkan aku, hampir je mereka membunuhku. Lepas tu kau datang pula, kau tarik aku. Janganlah memperlihatkan benda ni di depan musuh-musuh yang sedang kau marah ni lah. Jadi akhirnya kita dua berpecah. Siapa yang seronok? Samiri lah. Jadi Nabi Harun tu tidak hanya takut dimarahi, beliau juga sudah menjaga marwah dakwah dan persaudaraan. Wahai saudaraku, jika engkau terlalu keras padaku di depan mereka, pasti mereka akan gembiralah tengok kita dua bergaduh. Jadi pelajaran besarnya di sini apa ibu? Jadi kalau kita nak marah, kita nak marah pada saudara kita orang Islam sama-sama, janganlah depan-depan orang. Ya. Jangan sampai cara kita itu macam nak buka ruang dan peluang untuk orang lain meraihkan perpecahan itu.
Boleh je marah, tapi pergi ke tempat lain. Jangan tunjuk permusuhan kita di depan orang-orang seperti itu tadi. Sehingga apa? Musuh akan bergembira kita berpecah. Musuh bergembira bila kita bergaduh. Jadi asyamata itu perasaan yang dimiliki oleh orang-orang munafik jika tengok kita bergaduh. Kan mereka suka kan bila bencana menimpa kita. Jadi Samiri waktu lihat Musa menarik Harun, seronoklah dia. Saudaramu tu lemah sebenarnya, kita orang kuat. Sepatutnya Musa tak boleh buat macam tu. Sebab ibu-ibu pasti tengok, iyalah Nabi Harun lemah ya Ustazah. Bukan. Biarlah mereka dalam keadaan sesat tapi di depan mata kita. Kalau aku berkeras dengan mereka, mungkin Samiri akan membawa mereka dan kita tak jumpa mereka. Musa tidak akan dapat menyampaikan 10 perintah Tuhan dalam lauh itu. Akhirnya mereka pergilah bersama ke syirikan. Tapi kalau mereka masih bertahan dengan kekufurannya, aku pula di depan mata ni menunggu kedatanganmu wahai Musa, at least benda ni masalah tapi engkau bisa selesaikan. Jadi asyamatah adalah bergembira dengan apa tu? Kejatuhan seseorang. Tidak boleh kita sebagai orang yang bersama, berakidah sama, beriman yang sama, memperlihatkan pertelingkahan, pergaduhan di depan orang-orang yang bukan Islam, orang yang lain, sehingga mereka mendapat ruang dan peluang untuk memperbesar perpecahan itu. Jadi ada satu doa Rasulullah kan? Doa Rasulullah SAW tentang ini. Tentang syamatah ni, Ibu, syamatah. Jadi kalau orang tu dah jatuh, kita bilang, padan muka. Baru tahu. Allahumma la tushmit bi'adu itu. Allahumma inni a'udzubika minal juhdil bala wa darkis syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Saya akan forward ini siapa ni? Fariza, doa Rasulullah Ya Allah, aku berlindung padamu daripada beratnya bala, berlindung padamu daripada ditimpanya buruknya qada dan syamatah musuh-musuh. Okey, saya forward ni nanti Fariza forward ke ke ibu-ibu ya. Jadi ada pelajaran yang penting di sini dari doa Rasulullah. Sekejap ya. Okey Fariza Ustazah bagi ni. Nanti share dekat ni. Mungkin ibu-ibu tak pernah baca doa ini tapi mungkin pernah tak hafal tapi pernah melihat doa ini. Mendengar, biasa masa ada TV-TV dulu tu, Fariza. Biasanya dia letak di dalam skrin tu. Tapi jarang. Waktu COVID ni selalu ni dibaca ni. Doa ini saya perasan doa ini selalu diletak di layar TV. Ya Jangan sampai musuh bersorak atas kelemahan kita, pergaduhan kita, perselisihan kita. Okey dah Fariza. Allahumma inni a'udzubika min, ada sebut jahdil bala ataupun juhdil bala wa darkil syaqa bukan syafa. Wa darkil syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Berlindung dari 4 perkara Ibu.
Allahumma inni a'udzubika min jahdil bala, darakil syaqa, wa su'il qada, wa syamatatil a'da. Saya tak baca yang nomor 3 tu. Saya baca saya tak baca nomor 2. Saya baca nomor 1, 3 dan 1, 2, 3, 1, 3 dan 4. Darakil syaqa itu saya jarang baca. Allahumma inna a'udzubika min juhdil bala wa syamatatil a'da. Biasa saya sebut 3 saja. Allahumma inna a'udzubika min juhdil bala wa su'il qada wa syamatatil a'da. Yang nomor 2 itu kadang-kadang Ustazah terlewat. Sebenarnya dia ada 4, ibu-ibu ya. Okey, jom. Allahumma inni a'udzubika 1 min jahdil bala. Beratnya bala. Wa darakis syaqa. Ditimpanya kepada kesengsaraan. Wa su'il qada. Berlindung daripada su'il qada. Buruknya ketentuan. Wa syamatatil a'da. So hari ini ada 2 istilah yang saya perkenalkan adalah satu farhan, satu kedua syamatah. Asyamatah. Orang tu gagal atau orang tu susah, kita pun kata padan muka. Ini syamatah. Ini perbuatan syamatah. Bergembira atas kesusahan orang lain. Biasanya dengan ungkapan. Padan muka, banyak dosa dia. Macam tu kan? Biasa kita sebut. Itu sebenarnya perbuatan yang dilarang. Dipanggil syamata. Ini bukan sifat orang mukmin terhadap orang mukmin. Ini adalah sifat orang munafik kepada orang beriman. Kemudian farhan. Farhan itu adalah gembira. Tapi ada beberapa gembira yang Allah izinkan. Ada gembira yang Allah tak izinkan. Salah satu benda yang Allah tak izinkan ialah bergembira dengan cara farhan. Yafrahuna. Jadi ibu, saya belajar tentang kata faraha. Faraha bergembira yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran. Allah menggunakan perkataan farah itu pada konteks yang tidak berapa bagus. Ya. Nanti insyaAllah next class Ustazah akan explain tentang perkataan yang pertama tadi dalam surah Ali Imran lah. Ya. Saya mendahulukan asyamata karena saya nak ibu-ibu amalkan doa itu. Ya, doa yang ada dalam hadis Nabi yang Ustazah dah share tadi. Jadi yang farhan itu nanti ada kajian lebih dalam lagi. Asyamata itu saya kedepankan sebab saya nak ibu-ibu berkenalan dengan doa yang Rasulullah ajarkan berlindung daripada 4 perkara. Masa COVID mula-mula dulu, doa ini selalu di layar TV. Masa itu kan kita tengok TV kan. Selalu ditayangkan ini. Juhdil bala, wa su'il qada, wa syamatatil a'da. Nomor 2 itu Ustazah jarang baca. Sekarang Ustazah nak hafal balik lah. Nak baca yang nomor 2 tu. Ya. Jadi hari ini saya bagi 4 lah ibu-ibu ya. Jadi saya sendiri selalu baca 3 saja. Sebenarnya dia 4. Okey ibu-ibu. Sekian pengajian kita hari ini. Semoga mendapat ilmu baru, setiap hari ilmu baru, setiap hari iman kita perbaharui lagi. Dan insya-Allah kita sentiasa menjadi hamba yang sentiasa memperbaharui iman kita. Dan bila sesuatu yang baru pasti kuat, betul tak? Kereta baru ya kuat, betul tak? Ya kan? Kereta baru kuat, enjin baru kuat. Jadi setiap hari memperbaharui keimanan kita. Jadi bila kita dapat doa baru tu, timbullah semangat baru. Ya. Sekian pengajian kita hari ini. Saya mohon maaf zahir batin, mesti banyak kekurangan. Semoga siapa yang terlepas tadi boleh dengar lagi sekali itu recording. Kalau ada yang tak berapa tercatat dengan baik, bolehlah ulang balik insya-Allah. Jika ada kesalahan kesilapan, beritahu saya. InsyaAllah akan diperbetulkan dan disusun semula. Sekian ibu-ibu apa yang saya sampaikan. Dapat ilmu hari ini ya. Dapat Ustazah, syukuran. Jazakillah. Terima kasih Ustazah.
Okey, syukran. Jazakumullah khair. Semoga Allah ridha, Allah senang dan Rasulullah senang kita terus belajar dan sibuk mempelajari Al-Quran. Walaupun satu persatu, mohon maaf kalau ada yang kecepatan ke terlepas, silakan tengok balik recordingnya. Recording tu tak payah disebar-sebar, Ustazah tak nak ya. Recording itu hanya khusus untuk orang yang belajar saja. Tak nak sebar-sebar, nanti dia tak ikut dari awal, entah terputus informasi, jadi tak berapa cantik. Sebab fitnah zaman hari ini bukan menyerang orang-orang buruk. Bahkan orang-orang yang baik pun belajar Quran pun terserang fitnah juga. Jadi biarlah kita sendiri nak kemaskini ilmu itu. Kalau nak pergi belajar lagi, pergi belajar face to face dengan guru tersebut. Sekian, barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Hadanallahu iyaya wa iyyakum ajma'in. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq tawassaw bis sabr. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ya rabbi nastaghfiruka ya rabb wa natubu ilaik. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman katsiran. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbal. Syukran ibu-ibu. Jazakumullah khair. Terima kasih Terima kasih Ustazah. Aizah.